nkubwire ngo ibyawe byose babishize mu ndoboro y'urushinge rw'abatari. Baravuga ngo dore ahantu tudashize. Mana y'amahoro irambyenga ikuvanye muri urwo rushinge. Mana y'amahoro ikongere kambya ngo mubwire ngo ugiye kuba umudamu bacisuye. Mana y'amahoro irambye ngo mubwire ngo wari ufite ikibazo ndi kubona kijanye n'ibihumbi 200 n'ibihumbi 50. Ico kibazo kirahinda ngo gihari. Mana yangiye ngo mubwire ngo ico kibazo kiza gihetse igisubizo kuko Imana igutabara. Kindi Imana y'amahoro ingeretse ufite akaguru gafite uburwayi. Imana y'amahoro irambye ibyo wakandagiye Imana ibitesheje Yesu nashimye. Mama wewe kundi kubona uri umucuruzi ugahomba ucuruje inshuro zingana umuhereze mikuru. Curuje inshuro zingahe? Ni nyinshi. Wigeze ucuruza aho butike? Byaranze. Ukaba mu by'urukundo Imana ivuze. Igikomeye gihari. Imana y'amahoro irambye ngo mugire mu rugo rwawe rwubatse neza. Irwubatse neza. Irwubatse neza. Ikindi idubira baranse amina sava. Imana y'amahoro irambye kugeza umugore nyamugore. Amen. Bonye wicaye ibintu bimeze neza. Bonye wicaye ibintu bimeze neza. Mana yanjye ngo mubwire ngo hari utwo bari barakoze kugira ngo urugo rwawe rutagira umutekano ariko itanze umutekano. Mana y'amahoro igutabare. Abagabo bafataga isafari kundi kubona umugabo ari gufata isafari ari gukumira Imana amashaba ari gutera. Ndikubona inyatsi bari barabahamiriye ariko Imana iravuze ngo iyo nyatsi yikuye. Amen. Kindi Imana y'amahoro irambye ngo hari imisonga y'abadayimoni Imana igukuyeho. Ndabonaga abadayimoni bari kukwandika igikasi cye. Imana y'amahoro irambye ikuvanye aho basa. Imana y'amahoro iguha umugisha cyane. Ngo haguruka wumve Imana mama. Barababaye urihangana. Baguhinduye nk'umusazi, umusazi w'igitaramo. Uramenye ntushidikanye, n'ibitari byarabikoze. Ariko Imana nyir'ijuru n'isi, niyo we nivuganye nawe nona. Ariko Imana nyir'ijuru n'isi, yivuganye nawe nona.